pues William se la ha estado pasando muy bien este sábado, ¿verdad, William? Feliz sabadito para todos. Adivinen dónde estamos, en una avioneta de verdad. Adiós, adiós. En una avioneta de verdad y William la va a manejar. ¿Estás lista, William? ¿Si eres piloto o no? Nunca he piloto. Vamos a ver cómo es por dentro. Tiene muchos botoncitos. Ay, Dios mío. ¿No? A ver, piloteale pues. Por acá va el copiloto, pero no hay copiloto. Necesitamos a alguien que se ofrezca para ser copiloto. ¿Quién dice yo? ¿Quién dice yo? Se prende, se apaga. Aquí puedes jugar hasta... ¡Una llave! Puedes marcarle al 911 si te quedas sin... sin señal. Aquí sí. Pues la verdad está bien padre la avioneta. Ya llevamos aquí como una hora jugando, ¿verdad, Will? Bueno, piloteándola de verdad. Es del Capitán América. Estamos en León, en una placita, ¿verdad, Will? Y ya comimos, gracias a Dios, pero Will quería jugar y tenía que sacar su energía extra. Sí, está bonito. Está bonita esta avioneta. La plaza está bien grande, miren. Hay comida de toda la que tú quieras, de toda la que te imagines. Hay mucha variedad. Adiós. Diles feliz sábado para todos, amigos. Dale pues, dale. Yo por eso sí me puse mi paracaídas, por si toca aventarnos al mar. Yo sí me voy a caer. Pero, Will, si nos aventamos al mar, ¿qué va a pasar? Puede pasar una cosa. Bueno, muchas cosas. Te ahogas. Te come un tiburón o una ballena. O te conviertes en sirena. Que creo que es lo más probable. Voy a chocar allá. ¿Vas a chocar? Se va a aventar William, se va a aventar al vacío, a donde está el mar. Y las pirañas. Y los tiburones. Creo que William lo está pensando porque le tiene miedo a los animales. También está abajo el pulpo gigante, William. El pulpo gigante y las medusas. Pero también está Bob Esponja, así que puedes tener aliados allá abajo. Así que sí te puedes aventar. A lo mejor encuentras a Bob Esponja y te va muy bien. Voy allá a mi base, adiós. Su base, William se va a esconder. Ahorita lo vamos a buscar. Vamos a darle un segundito para que se esconda. Hasta yo me quisiera subir. No sé si me subo y me bajen. ¿Qué tal si me bajan? Me van a decir, niña, tú ya no eres niña, eres una señora vestida en disfraz de niña. Pero no. Miren. ¿Dónde está William? Ahí hay un escondite secreto. ¿Sí lo alcanzan a ver? ¿Sí, William? Asómate. ¡Ajá! ¡Ahí estás! Bueno, deseamos que todos se lo estén pasando muy bien en este hermoso sábado. Les mandamos muchos saludos. Nosotros estamos muy bien, gracias a Dios. Mira, ya saliste todo despeinado. Sígansela pasando bien, ¿verdad, Will? Adiós. Buena suerte para todos. Voy acá a tu casa, niña. Mañana William va a llegar a su destino porque... Mañana, próxima, yo voy acá. Ok, William quiere llegar en esta avioneta a Estados Unidos. ¿Lo logrará o no lo logrará? No sé. Mami. Sí. Hola. Adiós, Wildy. Adiós. Adiós, amiguitos. Feliz sabadito.